Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe a lu ai shani rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt sagu hta e ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra kamsham ai, kanu kawa, jinban yawng a ntsa Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara hte hkum tsup ai chyeju gaw, tutnawng e hkam la nga lu u ga law. Dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hpe kalang bai n-gun jawm la lu na matu, shi hpe shaga u, ngu ai ga baw hta rau sha n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kamsham ai kashu kasha ni hta e, ahkying aten shagu hta e anhte shaga ra ai gaw, kadai hpe ta? Dai ni masha law law gaw shaga chye ga ai. Dai ni anhte yak hkak ai aten ladaw ni hta rai yang, dai ni anhte shaga chye ga ai. Kaning rai yak hkak ai aten ta nga yang, gumhpraw gyin ai aten, gumhpraw n lu taw ai aten, grai gyin taw aten rai yang, dai ni anhte gumhpraw lu ai ni hpe shaga chye ga ai. Ngu mayu gaw, gumhpraw lu ai ni hpang de karum hpyi chye ai. Arawng aya lu ai ni hpang de anhte karum hpyi chye ai. Yak hkak ai aten, kyin tut wa aten, amyu myu re yak hkak jam jau lam ni hkrum wa aten, dai yak hkak jam jau lam hpe mahta nna anhte gaw karum hpyi chye ai, shaga chye ai. Arawng aya lu ai makyin jinghku ni hpe lu da yang, dai ni anhte arawng aya lu ai ni hpe anhte shaga chye ai, karum hpyi chye ai. N-gun atsam rawng ai, dang di lu ai ni hpe anhte ni shaga chye ga ai. Ngu mayu gaw, hpa baw hpe tsun yu yang, karum hpyi chye ai anhte ni shanhte hpe kamhpa chye ai, shanhte hpe anhte myit mada chye ga ai. Dai ni ndai gaw anhte langai hpra na asak hkrun lam hta nga ai re. Bai nna, machyi makaw hkrum ai ni gaw kadai hpe shaga chye ai ta nga yang, tsi sara, sara wun ni hpe shaga chye ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni na asak hkrun lam hta, anhte ning re na shaga ai lam hta e, anhte karum hpyi ai lam hta, anhte madung tawn da na shaga ra na, kadai ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu hpe re ai. Chyum daw langai mi hpe rau sha hkam la ga, Roma laika daw kaba 10 kaji 13 hta, dai Madu a amying ningsang hpe shaga ai masha kadai mung hkye hkrang la ai kaw du lu na ra ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam ni, yak hkak ai, kyin tut ai, amyu myu re lapran hta, si ai hkaraw a shingnip hta anhte du taw nga ga ai rai timung, dai ni anhte ning re ai ahkying aten hta kadai hpe shaga na, dai Madu a amying ningsang hpe shaga na matu re. Ngu mayu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni karum hpyi na matu, shaga na matu re. Dai Madu a amying ningsang hpe shaga ai ni yawng hkra hte, Karai Kasang a mungga hta tsun da ai gaw, hkye hkrang la ai, hkrum lu na ra ai. Hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra hte hta hkye hkrang la ai hkrum na re. Kadai hpe shaga yang ta, anhte a asak Madu, chyeju Madu, anhte hpe galoi mung lit la ai dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte shaga yang, hkye hkrang la ai hkrum na, shi a amying ningsang hta anhte manoi yang, shi hpe karum hpyi yang, anhte hpe karum ya na, hkye hkrang la na, nga ai hpe mungga hta anhte mu lu ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra hta yak hkak jam jau wa aten, machyi makaw hkrum wa ai aten, amyu myu re ai tsin-yam tsindam ni hpe anhte hkam sha taw nga ahkying aten, dai ni anhte langai hpra gaw, anhte mu lu ai shinggyim masha ni hpe kamhpa, shaga, n-gun la taw na malai, dai ni anhte hpe htani htana du hkra lit la lu ai, asak hkrung ai, dai Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni shaga ga, shi hpe karum hpyi ga ngu na n-gun jaw mayu re. Rai yang, Chyum laika hta Madu Yesu Hkristu hpe shaga ai shaloi, kaja wa hkye hkrang la lu mat ai masha law law nga ai kaw na, marai langai mi a lam hpe n-gun jaw mayu ai. Marku laika daw kaba 10 kaji 46 hte 47 kaw yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ai ta? Shaloi shanhte gaw Yerihko mare de du ma ai. Bai Yesu gaw shi a sape ni hte masha wunawng u wa kaba hte rau Yerihko de na pru wa ma yang, Time a kasha Bartime mying ai, myi kyaw nna hpyi sha ai wa langai mi, dai lam makau e dung nga ai. Nazaret wa Yesu nga nga ai hpe shi na wu yang, "Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe matsan dum la i law," ngu nna hpyi jahtau wu ai. Ndai gaw anhte yawng chye ai Bartime na lam re ai. Bartime gaw Yerihko mare kaw e shi a baw rai hpyi sha ai, myi n mu ai wa re ai. Rai timung, ndai hta shi Yesu a shiga hpe na, Yesu gaw ana ahkya machyi makaw ai ni hpe shamai ya lu ai, Yesu n dang di ya lu ai hpa n nga ai, Yesu gaw yawng hpe shamai shatsai ya lu ai, yawng hpe karum ya lu ai, yawng hpe hkye la lu ai wa re ngu shiga hpe shi na da ai. Dai hte maren, dai mare de Yesu du wa shaloi, masha wunawng wuwa law law a lapran kaw Yesu nga taw nga ahkying ten hta, dai Bartime mying ai wa gaw jahtau ai, shaga ai, Yesu hpe shaga ai. "Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe matsan dum la i law," nga na shi shaga ai. Dai aten hta masha nkau mi gaw shi hpe amyu myu ngu na tsun ai. Rai timung, shi myit n shayawm ai, n-gun n shayawm ai, matut nna Yesu hpe shi jahtau ai, shaga ai. Dai aten hta Yesu gaw gaja wa shi shaga a nsen hpe na nna, shi hpang de kayin wa nna, shi hpe myi bai shamu ya ai. Shi myi mu mayu taw nga ai lam hpe Yesu gaw shaga ai shaloi, Yesu hpe shi karum hpyi ai shaloi, Yesu hpang de shi sit shang ai shaloi, Yesu gaw gaja wa shi hpe shabyin ya ai, hkye la ai. Ndai lam hpe anhte mu lu ai. Rai yang e, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren sha re, nang kaw hpa baw yak hkak ai, nang kaning nga hkam sha taw ai, nang hta hpa baw byin taw ai, nang ya hpa baw ra ahkyak taw, kaning re manghkang nang hkrum sha nga ai, nang hkrum sha nga ai shara kaw nna, nang byin nga ai manghkang kata kaw nna, Yesu hpe gwi gwi shaga ga. Nang Yesu hpang de sit shang wa ten, Karai Kasang hpang de sit shang wa ten, Karai Kasang kaw hput di di ai ten, kyu hpyi ai ten, nang hpe dingbai dingna jaw ai amyu myu gaw nga na re. Rai timung, n-gun n shayawm ga, matut nna Karai Kasang kaw sha anhte ja ja hpyi jahtau ga, shi hpe karum hpyi ga, gaja wa Yesu Hkristu gaw anhte hpe karum ya lu ai wa re, hkye la lu ai wa re, n-gun jaw mayu ai. Dai ni Bartime mung, shi myi n mu ai shaning law law, myi n mu ai lam makau kaw hpyi sha taw nga ai wa, Yesu dang di lu ai ngu hpe na ai shaloi, kam ai myit hte Yesu hpe shi shaga ai, Yesu hpe shi jahtau ai shaloi, gaja wa hkye hkrang la ai lam hpe shi hkam la lu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren sha re, nang hpa baw yak hkak taw nga ai, nang kaning rai hkam sha taw nga ai, dai ni nang byin ai lam mahkra hta e, Karai Kasang hta sha anhte n-gun la ga, Karai Kasang hpe anhte jahtau ga, Yesu hpe anhte shaga ga, shi a amying ningsang hpe shaga ai ni yawng hkra hte hkye hkrang la lu na nga hte maren, nang gaja wa kam ai myit hte Yesu hpang de sit shang ai, Karai Kasang hpe karum hpyi ai, Yesu hpe karum hpyi ai rai yang, Karai Kasang gaw, Hkristu gaw nang hpe teng sha karum la, hkye hkrang la na re, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, matut na Chyum daw langai mi hta hpa baw bai tsun ai ta, nga jang e, Shakawn Kungdawn 130 kaji 7, hpang jahtum na daw hpe hti na re. Yehowa gaw chyeju myit rawng nga ai rai nna, hkye hkrang la ai lam kaba shi hte rau rai nga ai. Ngu mayu gaw, nang gaw Karai Kasang gaw hpa baw rai ta yang e, Yehowa gaw chyeju jaw ai myit rawng nga ai rai nna, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung chyeju jaw ya mayu, anhte hpe galoi mung karum ya mayu ai, anhte hpe galoi mung shi makawp maga baw sa, anhte a yak hkak ai lam mahkra kaw na shi anhte hpe hkye la mayu ai, shalawt la mayu re. Rai timung, ahkyak ai gaw anhte langai hpra kamsham ai myit hte shi hpe shaga na gaw ahkyak ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw, shi hpe shaga na matu ahkyak ai. Nang hpa baw yak hkak taw ai, nang ya byin taw nga ai manghkang, nang ya hkam sha taw nga ai manghkang kata kaw na, Karai Kasang hpe nambat langai anhte shaga ga, Yesu Hkristu hpe anhte jahtau ga, Yesu Hkristu gaw gaja wa shabyin ya na re, nang hpe hkye la na re. Kamsham ai myit hte Karai Kasang kaw hpyi yang, hpyi ai hte maren Karai Kasang gaw nang hpe karum ya na re, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Nang gaja wa kam ai myit hte, dai Madu a amying ningsang hpe nang shaga ai rai yang, dai Madu gaw nang hpe hkye hkrang la na matu, jin jin rai nga ai. Mi sha tsun sai, Bartime gaw shi myi n mu ai, hpyi sha ai, Yerihko mare kaw shi hpyi sha taw nga ai. Shaning law law shi hpyi sha ai. Rai timung, shi Yesu a shiga hpe na ai hpe, Yesu hkye hkrang la mat ai lam ni hpe shi na ai shaloi, shi mung ning re ai mayak manghkang tsin-yam kata kaw na shi lawt mayu ai. Dai majaw Yesu dai Yerihko mare de lai wa ai nga hpe na ai shaloi, kamsham ai myit hte Yesu gara kaw nga taw shi n mu lu ai rai timung, kamsham ai myit hte shi Madu hpe shaga ai, jahtau ai shaloi, gaja wa shi hta e hkye hkrang la ai ngu ai chyeju hpe shi hkam la lu ai. Myi n mu ai kaw na, myi mu lu ai chyeju hpe shi hkam la lu ai. Dai zawn sha, n-gun jaw mayu ai anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, nang kaw hpa baw ra ahkyak nga ai, nang ya hpa baw byin taw ai. Kaning re ai mabyin manghkang, gade ram ya hkak ai, gade ram kyin tut taw ai, gade ram kamsha yak taw ai ma rai timung, nang yak hkak ai kata kaw na, nang hkam sha nga ai kata kaw na, Karai Kasang gaw ngai hpe ndai kaw na shalawt la lu ai wa re. Karai Kasang gaw ngai hpe ndai kaw na makawp maga ya lu, ndai kaw na hkye la lu ai wa re. Yesu gaw ngai byin nga ai machyi makwa na ahkya mahkra kaw na ngai hpe hkye la lu ai wa re, ngu hpe nang gaja wa kam ai myit hte, Madu Yesu Hkristu hpe nang shaga u, shaga ai hte maren, Madu Yesu Hkristu gaw nang hpe hkye hkrang la na jin jin rai nga ai. Dai majaw mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai Madu a amying ningsang hpe shaga ai masha kadai mung hkye hkrang la ai kaw du lu na ra ai. Dai Madu a amying ningsang hpe shaga ai masha kadai ma rai timung, hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu na. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra mung, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, nambat langai, Madu Yesu Hkristu hpe kam ai myit hte anhte shaga ga, jahtau ga, shi hpe anhte karum hpyi ga. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta shaga ai ni yawng hkra hte hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu na re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, dai Madu kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tut nawng e hpring tsup nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.